Kuyambira 2021 taona asilikali akulanda maiko osiyanasiyana ku Africa: Sudan, Mali, Equatorial Guinea, Burkina Faso and now Niger. Chomwe chikuchitika ndi chani kuti asilikali azikwiya ndi kumanda boma? Aka sikoyamba kuti asilikali alande boma ku Niger. Zakhala zikuchitika kambirimbiri. President woyamba wachikuda anali Mr. Hamani Diori. Anamulira zaka 14 koma vuto boma lake linkachulutsa katangale. 1974 asilikali anamukira ndi kumanda boma. General Kunshe ndamene anatenga udindo ndi kulamulira zaka 13. Ameneyu anamwalira imfa yachilengedwe 1987 ndipo kunabwera asilikali zake General Ali Saibu, nayenso anamwalira zaka 5. ndipo zitachitika zimenezi mdzikomo munachitika chisankho. Mahamane Osman ndamene anawina ndikukhala president, koma atamwalira zaka zitatu nayenso sanamwalire bwino, ankamudzudzula pa nkhani zakatangale. Pa chifukwachi asilikali anamuukira ndi kumwandanso boma mchaka cha 1996. General Ibrahim Bare amene analanda boma anaphedwa ndi asilikali anzake patangotha 3 years, ndipo kunabwera General Dauda Wanke. Atamwalira miyezi 8 mdzikomo munachitikanso chisankho. Mkulu wina Mamadu ndamene anawina ndikukhala president ndipo anamwalira zaka 10. Atamaliza materemu awiri, Mamadu anafuna kusintha malamulo ndi cholinga choti ayimenso katatu. Asilikali atamva zimenezi anakwiya naye ndipo anamuchosa pa mpando. General Salu Jibo ngati mkulu wa asilikali ankhondo anamwalira dzikolo chaka chimodzi. Kenaka anachititsa chisankho mu 2011. Mahamadu Isofu ndamene anawina anamwalira zaka 10 ndi kumaliza materemu ake kuyambira 2011 kudzafika 2021. Mu 2021 kunachitikanso chisankho china. Muhammad Bazoum ndamene anawina ndikukhala mtsogoleri watsopano, koma zitangodziwika kuti amene anawina ndiyeyu, asilikali ena anayesera kuti alande boma koma zinalephereka. Lero after 2 years akulamulira, dzikolo lakhala likumana ndi mavuto azachuma: kukwera kwa mitengo kwa katundu, njala, kusowa kwa mankhwala m'zipatala, kudula kwa fertilizer, kusowa kwa ntchito, komanso kuchuluka kwa katangale. Zimenezi ndi zina mwa zifukwa zimene zinachititsa kuti asilikali aukire ndi kulanda boma pa 26 July. Mwachidule ndikhoza kuwuzani kuti kulephera kwa president pothana mavuto ndi zimene zaonjezera mkwiyo wa asilikali ndi kumuchotsa mboma. Ana a president ameneyu akukhala moyo pamwamba, ena akunjoya ku France. President ndi nduna zake amangogawana misonkho ya boma, anthu akumudza kuvutika ndi umphawi. Ndiye asilikali anaona kuti zaonjeza kwambiri, ndi chifukwa chake amuchotsa. Asilikali amenewa akutsogozedwa ndi makomanda akuluakulu awiri: General Abdurrahman Chani komanso Special Force Commander General Musa Bamo. Akuluakulu awiri amenewa, General Abdurrahman Chani ndamene ali mtsogoleri, komanso Special Force Commander General Musa Bamo, amenewa ndamene anatsogolera asilikali onse aku Niger ndi kulanda boma. Anthu ambiri akudabwa, kodi amene wathandiza asilikali amenewa kuti alande boma ndi ndani? Chifukwa kulanda boma atu si chinthu chamasewera. Asilikali sangangodzuka lero ndi kulanda boma, pamakhala force ina yake kuchokera kunja. Amene wathandiza asilikali ku Niger kuti alande boma ndi ndani? Tazionapo zimenezi
ku Burkina Faso komanso Mali. Asilikali analanda boma, ananyamula maflag a Russia kwina akakuimba nyimbo zotamanda Putin. Leronso taona anthu aku Niger atanyamula maflag a Russia mbali nayi akuimba nyimbo zotamanda Putin. Volodymyr Zelensky wa ku Ukraine watuza kuti Russia ndimene athandiza asilikaliwa kuti alande boma. Komabe America yatsutsa ponena kuti zimenezi zilibe umboni. Tikunena pano asilikali amenewa ayamba kale kulamulira. President wakale amunjata house arrest. Nduna zake zikuluzikulu senior ministers monga ngati Minister of Oil, Minister of Mining, Minister of Transport komanso Minister of Homeland Security onse awatsekera ku ndende. African Union inakumana pa nkhani imeneyi ndipo anatulutsa ripoti akunena kuti asilikali ayenera kupereka udindo kwa president pasati 15 days or else iwo ngati Africa agwisa ntchito mphamvu pothanda asilikali amenewa. Bungwe la ECOWAS nalonso linakumana ku Abuja ndipo lalankhulapo asilikali amasule president ndi kumpatsa udindo wake pasanathe 1 week. Kupanda kutero ndiye kuti maiko a Ghana, Nigeria, Cameroon, Togo komanso Ivory Coast asonkhanitsa asilikali amene apite ku Niger kukathanda asilikali amenewa. Mukayimvetsera bwinobwino nkhani imeneyi ikuoneka kuti ndiyovuta kwambiri. Asilikali alanda boma ku Niger, president ndi nduna zake amangidwa house arrest. Bungwe la African Union lapereka 15 days kunena kuti asilikali amene amasule president ndi kumpatsa udindo wake. Akapanda kutero iwo agwisa ntchito mphamvu pothanda asilikali amenewa. Nalonso bungwe la ECOWAS lanena kuti president amasulidwe apatsidwenso udindo wake. Asilikali amene akapanda kupanga zimenezi pasanathe 1 week ndiye kuti maiko a Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Cameroon ndi notero aku ECOWAS atumiza asilikali kukathanda asilikali amenewa. Ni nkhani yovuta kwambiri imene kufuna kuchitika kutsogoloko. Komabe maiko a Burkina Faso ndi Mali amene sakulamulidwa ndi asilikali achenjeza African Union ndi ECOWAS. Iwo akunena kuti ECOWAS ndi African Union akangwerekeza kuyambisa nkhondo ku Niger nawonso ndokonzeka kulowerera kuti akateteze boma la asilikali. Ngakhale Guinea president wawo aliso mbali ya asilikali amenewa wanenetsa unena kuti African Union ndi ECOWAS asalekeze kutumiza asilikali kumeneko ndizosaloledwa. Algeria nayonso yachenjeza maiko kuti asalekeze kutumiza asilikali ku Niger chifukwa zikhoza kubweretsa chisokonezo. Kupatula zimenezi palinso mphekesera ina imene kumveka. France, Britain ndi America akufuna kutumiza asilikali kuti akamenyane ndi Niger. Ambiri atamva nkhani imeneyi analodabwa. Kodi America, France ndi Britain akufuna kupanga zimenezi chifukwa chani? Monga tikudziwa maiko ena ku Africa kumapezeka miyala ya uranium, koma azungu amangokumba ndi kumapita nayo kwawo. Mwachitsanzo ku Malawi tinali ndi mgodi wa uranium ku Kalonga. Paladin Energy ya ku Australia inakumba miyala yonse ndi kupita nayo kwawo. Ku Gabon tinali ndi Okro uranium mine. France inamaliza ku miyala yonse. Tikunena pano mgodi umene unatha chimozimozi imene unathera wa ku Kalonga uja. Pano kulibe mgodi umene uja. Anakumba miyala yonse kupita nayo ku Australia. Ku Gaboni Okro mine anakumbako miyala yonse ya France kupita nayo kwawo. Ku DRC kalekale kunali Chinkolobwe mine. America inakumbako miyala yonse mpaka kuimaliza. Pofika 2004 mgodi umenewu unatsekedwa. Ku Chinkolobwe ndi kumene America inatengako uranium
amene anagwiritsa ntchito kupangira bomba la nyukiliya limene anaphunzitsira Japan mu 1945. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ma nuclear weapons ambiri amene America ili nayo, uranium wake amamuba ku DRC ku Shinkolobwe mine, ndi akhala kumuba kuyambira 1942 ndikudzafika 2004. Panopa uranium ambiri anatha kumeneko, ndi ngodi wanangotseka 2004. Ku Niger kuliso uranium ambiri, koma tsamunda ku France, Germany ndi European Union ndi amene amapindula ndi miyala imeneyi. Akhala kukumba uranium ameneyu ndi kumamutumiza kwawo. Kampani yaikulu imene imakumba miyala imeneyi ku Niger imatchedwa Orano France. Ndiyetu kunena pano asilikali alanda boma. Makampani amenewa alibenso chance chokumba uranium. Nkhawa imene bungwe la NATO ili nayo tsopano ndiona kuti Russia ikhoza kumatenga uranium ameneyu ndi kumamugwiritsa ntchito zoyipa, monga ngati kupangira ma nuclear weapons. Pamene patu ndi pamene pagona nkhani yonse. America ndi France akufunisisa kuti ateteze zimenezi zisachitike. Chifukwa taonatu ndithu masiku amenewa boma lilandidwa, anthu akupanga zionetsero musewu kudana ndi America, France, Britain komanso NATO. Ndi akumapita kuma embassy ndi kumaotcha atanyamula maflaga a Russia komanso atanyamula mapicture Putin kukhala ngati kumuchemerera. Ndi dziko limene la Niger ndi limodzi mwa mayiko amene ali ndi uranium ambiri kuno ku Africa, ndipo France ndi NATO amapindula kwambiri pokuba uranium ameneyi. Pamene kwabwera asilikali amene akuonesanso kuti akugwirizana ndi Russia, pabwera nkhawa yaikulu kwambiri ku NATO. Iwo akuona kuti uranium ameneyi akhoza kumapita ku Russia ndi kumakapangira ma nuclear weapons. Ndi chifukwa chake ayamba kukonza maplani ofuna kuyambisa nkhondo ndi cholinga choti akachotse boma la asilikali. Ndiyebe nkhani yonse tiona pakatha 1 wiki. Kodi mabungwe a ECOWAS komanso African Union atumizadi asilikali ku Niger kuti akabwezerese boma lakale? Chifukwa tu asilikali amenewa akulankhula mawu, akunena kuti atopa ndi America komanso NATO. NATO ndi America akungoba golide ku Africa ndi kumakalemera pamene eni yake akuvutika. Ngati akufuna uranium wa ku Niger apite konko akamange nuclear plants. Iniyo taonani America ndi magesi a nuclear, koma ku Africa kuno kulibe. Malawi mwachitsanzo imavutika magetsi, koma ndi miyala ya uranium kukalonga. Akhala kukumba Paladin Energy kumapitisa kwa ku Australia kumakapangira magetsi. Chikhalecho ifeyo tikuvutikiranso zomwezo. Ndiye asilikali amene wakunena kuti pasapezeke mzungu akukumba uranium ku Niger, ngati akufuna apite konko akapange nuclear plants ndi cholinga choti anthu azipindula pa nkhani ya magetsi. Chocolate amapangira koko ndi macadamia olimidwa ku Africa, koma Africa ilibe kampani yopanga chocolate. Amangotenga zinthu zija kuno macadamia aja komanso koko kuzitenga kuno kuzipitisa ku Denmark ndi kumakapangira chocolate kumene kujako. Bwanji osapanga chocolate kumalawi kukuno kapena chocolate kumapanga ku Ivory Coast konkuja, koma kungotenga zinthu zathu mochipa ndi kumakapangira chocolate ndi kumatumiza chocolate kuno ku Africa chodula. Akupanga mabatire kugwisa ntchito lithium wa ku Zimbabwe. Chikhalecho ku Zimbabwe kulibe kampani yopanga mabatire amenewo. Akumutenga lithium pa mtengo chipa ku Zimbabwe akumpitisa ku Britain kumene kuja akapanga mabatire ndi kumadza agulisa ku Zimbabwe pa mtengo okwera. Bwanji osapanga mabatire ku Zimbabwe komweko. Ngakhale Ford akutenga ku Malawi koma akutikaniza kuti tizipanga ndudu. Ndi asilikali amene wakunena kuti enough is enough. America ndi France alekeretu kubera Africa.